Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa magawit sa kagurangnan, kita sa iyang banwaan, inapod maging banal, inipon maging saro, sa Diyos na sa tungkag tubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan Ati, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Espesyal na idinutulot po niya ito ining Santa Misa, ngunya na aldaw na Webes, sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Madya ka mo, sarong familia, maghagad kan sa iyang proteksyon, asin pamibi, lalong-lalo na kita nag-aatubangon yan sa maraot na panahon. Ipaniwala niya to sa iya, ang sa tuyang mga sadiri, ang sa tuyang familia, asin komunidad. Ngunyan midbidun ta, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuling sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ko'y pamimpi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, nadaing kasagkora. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Mamimpi kita. Diyos, na sa muyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Ininahagad ni sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo, asin kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro nin Exodo. Sa ikatulong bulan, pakahali sa Ehipto, sa enot na aldaw, ang banwaan nin Israel nag-abot sa kapatagan nin Sinai. Hali sa Rephidim, nakaabot sinda sa disyerto nin Sinai. Duman sinda naguntok, asin nagpantindog nin mga tolda sa atubang kan bukid. Si Moises tuminukad asin inapod ni Diyos hali sa bukid. Siring an isabi mo sa mga aki ni Jacob. Ipapahayag sa banwaan nin Israel. Uya, minadigdi ako sa imo sa sarong mahibog na panganuron, tanganing madangog kan banwaan kun nakikiolay ako sa imo, asin tanganing
pagtubodon kaninda sagkod no arin paman. Sinabi man ni Moises sa kagurangnan an mga tataramon kan banwaan, asi nagsabi an kagurangnan, maduman ka sa banwaan asin pakabanalon mo sinda ngunya na aldaw asin sa aga. Maglinig sinda kan sa indang mga gubing, asin magandam sinda sa ikatulong aldaw. Huli ta sa ikatulong aldaw, mahilig an kagurangnan sa atubang nin bilog na banwaan, sa alitoktok kan bukid nin Sinai. Asin nangyari na kan ikatulong aldaw, pagkaaga, nadangog an ragobnog nin mga linti asin kikilat, nahiling ang sarong mahibog na panganuron sa ibabaw kan bukid, dangan nadangog ang makusugon na tanog nin trompeta. Ang bilog na banwaan na ituon duman tinarakigan sa takot. Dinara ni Moises ang banwaan sa pagsabat sa Diyos, asin nagpamugtak sinda sa pamitisan kan bukid. Napatos nin aso ang bilog na bukid nin Sinai, huli taan kagurangnan nagkilig duman sa alitoktok, siring sa kalayo. An aso nagpapaitaas siring sa aso nin horno, asin ang bilog na bukid pinagtatakigan. Ang tanog kan trompeta urog na kuminusog kan si Moises nakikiulay sa Diyos, asin pinagsimbag siya nin Diyos sa daguldon. An kagurangnan huminilig sa alitoktok kan bukid nin Sinai, asin inapod si Moises na sumakat sa itaas kan bukid. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Dios sagkod paman. Pag umawon ka kagurangnan Diyos nin samong mga magurang, maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Pag umawon an sa imong banal asin mamurawayon ng ngaran, maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Dios sagkod paman. Pag umawon ka dyan sa simbahan nin sa imong kamurawayan, maninigong umawon asin pamurawayon sagkod paman. Pag umawon ka dyan sa trono nin sa imong kahadean, maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Dios sagkod paman. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw espiritu, kan banan na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani kay Jesus ang mga disipulo sa sinaghapot. Tadaw ta ika nagtataram sa inda sa mga parabola. Sinimbag niya sinda. Nasasabutan nindo ang mga misteryo kan kahadean ni Dios alagad da inindan nasasabutan. Anigwa tatawan nganing urog na magkaigwa. Andai hahalean sagkod kanyaon sa inda. Kaya ako nagtataram sa inda sa mga parabola, hulita sindan naghihiling, alagad dai nakakakita, naghihinanyog, alagad dai nakakadangog, asin dai nakakasabot. Sa inda, nautob ang sinabi ni Propeta Isaías, maghihinanyog man kamo, alagad dai makakasabot, maghihiling man alagad dai kamo makakakita. Hulit at tuminagas ang puso kan banwaan na ini. Ang sa indang mga talinga, bungog sa paghinanyog, asin piniyong ang mga mata, hulit habo makakita. Habo makadangog, habo na makasabot. Sa kahabo magdulok sa ko nganing mabulong kusinda. Alagad paladan ang sa indong mga mata, hulit na nakakahiling. Asinan sa indong mga talinga, hulit na nakakadangog. Totoong sinasabi ko sa indo, dakol ang mga propeta asin mga banal na nagmaot na makahiling kan sa indong nahihiling alagad dahil ninda
nahihiling makadangog kan sa indong nadadangog alagad da ininda nadangog. Mga tugang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Salamat po ta yaon ka mo. Despite the heavy rains and the flooding outside, yaon kita digdi naghingowa na maging presente. Tanganing kita makapagdulot kay ining banal na Eucharistia. Congratulations po sa iyo. Parakpakan daw niya to ang lambang saro. Sabi ko pagluwas ko kasubago, ko sigurado pano-pano mo niya ng simbahan. Kaya regaluhan ko po kamo, haliputon sa ng sermon. Kaya ito pag maraot po ang panahon, ang rekurso kan tawo, ito po itong transistor radio. Dahil pa kayo itong internet, dahil pang mga wifi. Nakahiling na po kamo. Ako naabot ko na po sa transistor radio. And sa paghiling ko, gabos kamo, nagkaarabot naman din. So, igwabaga pong channel, na pagdae mo na ako although nag-tune in ka sa sarong istasyon, halimbawa 94.7, Radio Veritas 1008, yan. Kung sa'y nagdadangog kita kan Diyos bago ang gabos, tapos igwa dyanin programang serbisyong legal, dahil ko gayo bidbid so host digdi, so angkor digdi. Pag nasala ka sa napong diit duman sa channel, sigurado may static, dahil mo masabutan na maray. Minsan nga ni, narumduman ko kayo ito, pag diit sa nang diferensya duman sa channel, sa imong pigbirik, ang madangog mo inchik, kung bako Taiwanese, bako. Yeah. So, kaipuhan po na makatune in ka sa tamang frequency. Diba? Tapag dae mo maintindihan ang tigtataran. Iyan precisamente ang nahiling kong imahin kaining ibanghelyo ta. Nagdulok sa mga disipulo sa satong kakurangan. Tigahahapot ninda. Ngata ngayay ka. Takaipuhan mo pang magtaram sa mga tao, magpaliwanag sa ida, sa paagi nin mga parabola. Sabi kan sa tuyang kakurangan, bako gabos, nakakaintindi, kan misteryo, kan mahal na Diyos. Taang iba, bukas ang puso. Ang iba, sarado ang puso. Yan. Narumduman ko sa joke, ano daw ang pagkakaiba kan opinion tapos conclusion. Pag opinion, bukas. Conclusion. Iyan da ang pagkakaiba kaya. Dahil ka makakalaog. In the same manner, na kung ang sarong puso nin tao sarado, dahil niya maiintindihan ang sinasabi kan sa tuyang kakurangan. So kaipuhan halion itong mga static sa buhay na kasalan, kapaabaw-abawan, itong kadakol na distraksyon na inaatubang niya sa iyang buhay. So, the challenge kan sa tuyang gospel, tanganing maintindihan ta po ang sinasabi sa tuya kan sa tong kakurangan, taurual daw nagtataraman siya sa tuya. We must not only see with our eyes, but with our hearts. We must not only hear with our ears, but with our hearts. It is only then that we can understand the mystery of God. It is only then that we can get the message that God wanted to convey sa satuya. O inibasahon tayo ng mga nangyayari ngunyan. Kadakol ang pagbaha. Bako man sa dahil kan pag-urat. Sa bilog na Pilipinas, ngunyan, nagsusufrir ng grabing pagbaha. Siguro dahil kan pag-abuso taman po sa satuyang kapalibutan. Plus, the corruption that is happening with all these issues about ini pong tiga-apuntang ining sistema sa satuyang mga drainage system. So, kadakol kitang dapat mahiling digdi asin marealisar. Dangugunta daw po ining mga nangyayari sa tuya. Bako sa tuyang mga talinga. Mahiling taman lugod ang presensya kan mahal na Diyos sa gabos na ining nangyayari sa satuyang buhay. Maswerte po kita, sabi kan kagurang nang tanagkaigwa kita, nin talinga na nakakadango, nin mata na nakakahilig. Tinawan kita kan balaog kan mga sakramento, tinawan kita kan balaog, asin kadakol na bendisyonin mahal na Diyos, partikularmente ining banal na Eucharistia, data po ini pagsayang.
Uro aldaw manlugod, mahiling ta, asin madangog nyato an sa tuyang kakurangan, asin maintindihan ining sa iyang mga parabola. Amen? Sagaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpabibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa ilong atang, maako mandugod kan Diyos, abang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kaguranan simbahan. sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako an sa mong dulot, asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, tadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimagin danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukloan sa gabos na tao. Kaya ngunyan na sinisagkod pa man kay ibakan bilog na hukbo nin mga angeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kitaasan. Kagurangnan ikananggan ang banal, burabo din gabos nakabanalan, kaya ining mga atang, namimibig kami pabanala ka ng bongan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, ken sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabo sa sin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos sa sin mag-inom kay ni, taini an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Inian pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurangnan. Napamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdating. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang
asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman, girumduma sa imong pagkaherak, ang sumong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawkon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo asin gabos na santos, nakaidto pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Ama nyamo niyaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurang nanwarasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataligkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong panaligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinaohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. pagatugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus.
tawan sa kalagko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu, namimipi kami, lugodan ng sakramento na sa mong inako. Ngunyan, darhon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway, ininahagad ni huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes nag-abot po sa 17,888 pesos as in 65 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ni misa nag-abot po sa 831 pesos as in 25 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 6,517 pesos as in 80 centavos. Sa Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday kung sa indadaron tapo ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Siring man ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center and proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maut po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maut may man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous na nagtao ki 10,000 pesos, 6,000 pesos, 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 550, duwang 500 pesos, as in 400 pesos. St. Agnes Batch 69 and 73, 1,000 pesos. Arlene Chavenia, 900 pesos. Anjanet Baldon, 500 pesos. Mr. and Mrs. Michael Cobilla, 300 pesos. Diyos mabalos po. Matindog kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa gabos sa Indo, nag-atinder kayo ng visa, mga naglingkod sa tuyang visa, sin mga sponsors kayo ng visa. Salamat po. At kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tinukuan bayo, asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos sa tabang, asin mga pamibi. Kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan, sa rual daw nindong pagkabuhay. Ilikay sa anuman ng mga peligro, asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan. Iwaras sa Indo ang ginakaipuan nindong kusog, asin mga balaog, tanganing danay nindong magamit ang sa indong kakayahan sa paglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Asin bendisyon at lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maya herakon na nama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
kapukat, simuman ahip mo ang dungawa sa mo kamutakan, bununga sa mo kahilangan, o San Judas Tadeo, kami kahirapiman, o San Judas Tadeo, Kami kahirapiman. Sa bagyo kami nagupit, nung nagrarupang langit, kan buhay abat sakit, sa dagang panumpaling, nagula si mong tinabahangan, ulikan si mong kapangyarihan, o San Judas Tadeo, kami kahirapiman, o San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Thank you and good morning po.